Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré tedúlor sáte cúkuriya. Añára 7 din sófor gorí baade ehón aiyóre refugee camp or modde góli gái. Ziyánor modde ehón zani faijjí de 1400 foijjonto Rohingya ókkol guzori giyé de 30 góntar bútore nizor foran basabólla buliyóre dhákor dác Bangladecót aiyóre toitta sára loi gái. Hér bútore 700 háñsaháñsi Rohingya ókkolore assúraye dóri félaiye, 300 Rohingya ókkolore wafes diyé, aró 700 foijjonto Rohingyare hé dúndi miya assúrar custody modde asé, zetará óder bari muckil halotot asé, zin video modde dekór insán ókkol egin. Aziya assúrar custody modde video egin beci duk mehénot goríyore onar modde tuli dóra giyé de ziyánore. Añára UN loi aijjó foijjonto rabata gorí no fari. Añára sóforottú aiyóre góli gái de. Ziyánore kempot asé de, ar dec bidecót asé de, hár insánor zimma UN loi rabata goríyore insán ókkol egin kibábe modot gorá za de. Itará nizor foran basai no fariyóre aiyóre dhokási boni de. Lekin insánore modot gorón, yián insán hókor dayo responsibility. Uggúa insán zodi nizor dec félai zodi arekán decót sára loi gele, yián UN or zimma insán ibáre kibábe protect gorón. Ziyánore añára kempot asé de bái boin ókkol zimma asé, lekin añára yián loire UN loi rabata goríyum. Añára aijjó sóforottú aiyóre góli gái de. Zendilla niki Arkanor modde Mondu town or modde tákil de Rohingya ókkole, Mondu town or modde fosíto no der Mog bagi ókkole. Ziyánor zoriya Rohingyattú Arkanot zodi táki no farile tará foran de basa foribo. En hoi dhákor cómoi aiyóre sára loi gái. Ar yar age añára UN loi yar age rabata goijjílam. Manúic ókkol nizor foran basabólla aái zargói, zegin ókkol manúic ókkol beci ratiya aá zar de. Ziyánor zoriya manúic ókkol ratiya aá zoriya honikka no dekér. Kempor modde góli giyé de yián honikka dehá no za. Ziyánor zoriya UN or torfóttun duniyar insánor hókor dayo ókkolottún modot gorí zaite muckil halotot ói zagói. Zendilla añárar Rohingya bái boin ókkolor, añárar activist ókkolor e macór 7 tarík ottú 8 taríkor bútore kempor modde aái fare buliyóre añára zani faijjí. Ziyánore añárar Rohingya bái boin ókkol hár ekzonor responsibility nizor koumor uore solodde halot ókkol tuli dóribolla buliyóre añára ehón beggúnor nozor emmikká ói giyói, añárar nozor ehón nizor ground or bútore liyani. Ziyán añárattú gorón accíl, yián añára goríyore 7 din baade aiyóre góli gái kempor modde. Bakigán morzi Allar. Zendilla Rohingya bái boin ókkol, onora fottí ekzone nizor koum ehón ground or modde beci muckil halotot asé ar border or modde. Onora border ot aiyóre duniyar modde tuli dóro. Ar añárar fóti yó añára yó mehénot gorí zai. Hár uggúa Rohingya bái boin ókkole nizor koumore kibábe protect gorá za de. Manúic ókkol beci ratiya aá zoriya duniyar insánor hókor dayo ókkole ar Red Cross or torfóttu sorasori zuab diyé, manúic aiyé de añára sóke no dekír hoiyóre zuab di félaiye. Lekin UN loire añára rabata gorír ar Red Cross or torfóttun ó yiánore mehénot gorón sa, hár ekzonor zimma manúic ókkol aiyé de héginore information ókkol duniyar modde tuli dóron sa, ar video ókkol, statement ókkol. Onorattú dóra no foribo, onora hámica onorar fóti añára así, añára hámica akér donto foijjonto onorar sát diyum. Onora ziyán asó hár step by step añára border ot así, añárar fóti onora sát do.